Togokora ase abanto abange bare, naende chisaregete mono. Echi tomanye koiranera echinde. Namba eyemo, ebara nere yaetete Nyangoka ekona Nyabinyinyi. Omanye omaete? Eya kabere, nere okogwa One Junction bw'Omwoyo, Omoraa, Egetare, egakorera Getari Secondary School. Eya gatato, Bonyagoba Primary, Gateti, Gesarate, Nyansagio Coffee Factory, Kieni, Nyamaya, Monga, Gatani, Ntana Secondary, Miruka, Gateti, Nyansabakwa Primary, Rangenyo, Nkora, Kona S. Maguti, Omaore, Omote Omatini, Water Point, Gekomoni, na Mageri. Riogo, Okwerero, Yabomite. Echi nachio tokoransera. Nechi tokoigora nibere, Boneka ase omochanga, Yagwacha SDA, Kenonga, Eburi, Yansabakwa. Eyende tokoigora, Gesurura, Mang'ong'o, One One Junction.